phantsi. I could sense a mighty wave of God is very heavy in the name of Jesus. Mhlawumbi sawusengagqibi noshumayela, the Lord will take over. So hlala nje ulindele, ungavumi uphuma umoya in the name of Jesus. Ndisindisiwe ke, uYesu wayinceda impilo yam. Ndingumntwana kaThixo, ndisindisiwe. Ndiyazalwa ke kwindawo yaseNgcobo, kodwa ngosendihlala eMthatha, so unyanisile umfundisi eMthatha ngegama likaYesu, amen. Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! Glory to Jesus! Siyawulela bangcwele kakhulu ngegama likaYesu. Andizuba mde ngesithoba. I'm not a tall person, I'm a short person, so I'll try to be very short in the name of Jesus Christ, amen. Masibulela kakhulu ngethuba Nkosi elivulileyo yoba sizawuma apha. I believe noba bekuthandaza, but it was God wethu uba sibe lapha, so we thank God kakhulu ngegama likaYesu, amen. Ndinezinto nje endirhala before ndithethe ngezwi leNkosi, endirhala sishare zona ngegama likaYesu. Uyabazi xa usistudent ukuthi most of the times, mhlawumbi befundisi bazawundingqinela, the Church of God, sometimes we lack teaching or to orientate the students about the life after varsity, because life after varsity will change. In fact, life will change immediately past your grade 12, but amaxesha amaninzi izinto zisifikela singekho prepared zona, so side ngamanye amaxesha sibabhude abanye, baphulukane nesalvation, kanti khange babe prepared to face life before varsity, life during varsity, life and after varsity. I have seen a lot of people who are born again, full of fire, preaching the gospel, but I've noticed after their graduation it was their spiritual funeral, because they were not prepared what life is holding out there. I talk this because I'm one of those people abasindiswe this before the varsity. Ngakubona ukuthi ubomi tyhini abukho pha evarsity. Don't be, abukaqali ubomi here, akusemnandi apho. I have this passion, ingathi ngababizela epalamente all the people who are doing their first years, their second years, third years, bahlalise phansi, ndiba-orientate about life after varsity ngegama likaYesu. Xa usuka eMthatha usiza apha usiye eMonti, before ufike eButterworth ikhona indawo enehumps. Eza humps ziprofetile kakhulu ukuthi ngongayizibona i-humps, but ubona isign ethi "Slow down the speed, humps ahead." So noba uhamba ngo-240, uyanyanzeleka ngenxa ye-humps ukuthi slow down. Otherwise, if you can try to be ignorant, your moto izawubetheka. Same applies with life. Ngicela nje namhlanje ngithethe nje about a little about my life. Ndisindiswe, ndiphangela eJimmy's Bar eMthatha. Ndandipase ugrade 12 at that time. Ndandicinga uba xa ndipase ugrade 12 ndizofumana isikolo because ndandipase kakuhle. Laa nto yandijeopardize. I almost lose my life because ndaye ndothuka xa ndipase ugrade 12 uba yho, ubomi bunje xa ungathathwanga, ngoba xa ungathathwanga kwagrade 12, xa ungathathwanga varsity, uba ngumntu olabalaba, othi you are just umntu olabalabayo ngoba awuna-direction. I-direction ifuna ngoba at least uthathwe, at least iba khona into yokwenza uzive uba I'm belonging to NMU or WSU. But xa uye wapasa ugrade 12 wangabikho ndawo, uyalabalaba. That's where most of the people balahleka khona, kulapho sathana bafumana khona, because ubafumana aba bantu bengekho prepared. I will just share the word. But let me speak this. Why, guys, ndirhalela sini-prepare for life after varsity? It is because the Bible says, "My people perish because they lack knowledge." Jesus. After varsity, there are things that you need to ask God to help you so that when you're out there, you are ready to face life. Life is very difficult. Now, I don't want to tell you, life is without Jesus is very difficult. But xa unoYesu noba kuba difficult, uthi uYesu, "Nonke nina enisindwa imithwalo yam, come unto me." Jesus. Kukho indaba ye-encounter. Oh, Jesus. As a student or as someone who's studying here, you must have encounter with Jesus. I'm not talking about to be born again. I'm speaking about the personal encounter with the Lord Jesus. Why? It is because when you face challenges of life, the only thing that will make you to stand is the encounter. Apha ku-salvation awugcinwa ivesi, ugcinwa yi-encounter onayo. Uthi uJakobe, uthi uJob, "Even though you slay me, but I will trust you." Oh, Jesus. You will never say these words ungena-funding. Amen. You will never. Uthi, "Even though you slay me, but I will trust you." Uthatha i-encounter. Jesus. Some of us sisindiswa kwii-families whereby akho mntu osindisiweyo. Uthi uma uzawubhabha uvutha ufika ukuthi ndisindisiwe. Uyabona xa usi-student, mhlawumbi usindiswe kwi-second year, mhlawumbi uhlale ungakagoduki, mhlawumbi i-fourth year, but xa ina-graduation uyangenzeka ugoduke kowenu, kulapho u-face-a khona your family. Jesus. You must know your story. You must know ukuthi ndisindiswe yinyani, ndiyamazi uYesu, amen, ngoba your family will try to make you to compromise. Amen. Ungalahlwa ifamily yakho. Awumithanga, awumithisanga, awubanjwanga, nguYesu qha. Jesus. But if you don't have encounter with Jesus, khona omnye umntana ufuna interpret. You want to interpret? No. Oh, I thought you want to interpret. Hallelujah. Ukhona umzalwane abasindiswa kwaba bangamagqirha, umama nomtata wakhe bathi kwaba xa usindisiwe bamthatha bamsemagqirheni, like bambamba by fire, by force, like bambamba bafika pha wabotshwa wamane betha. This brother was speaking in tongues, born of God, but lo mzalwane bayengenayo encounter kwamnxana wenza ubona okukubethwa kunje anawumelana nakho, but into ezakugcina, I will just wait and then I sit down. I-encounter, thandazela i-encounter. Your friends will go, your friends will work in Mpumalanga, omnye uzosebenza le laa nto iyavakala. When umuntu ongumhlobo wakho esimka eyosebenza eMpumalanga, iyavakala, you feel that loneliness. Abanye benu bandingotshomi avele batshate bonke, ushiyeke wena. Hallelujah. Jesus. But encounter. Hallelujah. Ayibo, hallelujah. Now kubalulekile uthandazele encounter, yabo, njengoba ulapha nje. Right. Thank you, Jesus. Njengoba ulapha, the Lord is preparing you for life after varsity. Ngehlobo othandaza, yabona lehlobo othandaza ngalo, asusizothuka pha ngaphandle ngokungathandazi. Mawuthandaze naxa ungakhonzi. Thina kudala sashumayela evasithi phaya kuso, sasivuka ngo-4 ekuseni, kodwa ngubhuti ka-4. I'm still preaching today. Nokufundisa umbulawo, nogadi, nokuthini, prevention, okufundisa umnakaniso. Uyamazi umnakaniso? Is your brother. Asiqali ngoku le nto. I'm trying to say, whatever we are going through now, the Lord is preparing you for future. Some of us, they came here at school kwi-family background engenamnombo omhle. UThixo ufuna uba ube yi-light nawe kwabanefamily who have the same background, but loo nto uzayimisisha if you don't have the encounter with Jesus. Cela sibone izwi lenkosi. Bangaphandle ii-bills siza kubiza ii-bills apha, kumnandi, uyarentelwa ngu-Nelson Mandela phana, uzozirentela. Haleluya. Nokutya apha uzozithengela ukutya. Are you ready? Bayibhizinisi zakho every month. Said, are you ready? Are you ready to stay nefamily yakho njengoba ulapha uyavutha ngoku iya kwifamily yakho? Iza yabona ifamily yenza iya iya I don't use the bad word, but iyakucupha, ifuna ubona uYesu apha kuwe. Uthi ngokuthi rakabosh athi utatakho hekodini ube. I remember, siyathandaza, I was in 7 days fasting. I was in 7 days fasting. Uyabona xa usofuna usobe usiqoba, awufuni nesongo ekhitchen, avoid, yabo, xa uphuma ngapha, ngoba uMr Brett uvela nikwa ngolunye uhlobo. Now I was in 4 days, 7 days fasting. Xa ndikulwesine usuku, avele ndandihlela komnye umzi, avele umama apha, ish, irhaya le hedge siyisuse. Yazi xa kufasting amandla winawo. Mna ndingabo abantu xa kufasting athi hayi kosebenza, hayi andisebenzi, yabo, because uthe umfundisi apha ebesathatha umnikelo, uThixo ufuna intliziyo. Xa ufasting you dedicate your time, everything unto God. Xa ndikusuku lwesine, lo mama nam, uThixo ufuna senze ihedge. Yabona ihedge, not le prayer le uba uzothatha isarha ne imithi mane uyisika nje ndilingane. Xa ndisuku lwesine, ndathi, Thixo, ndithi ubulumko, andizukwazi xa ndizokwazi uyenza ngoba ndandinambeko ndingapho sekhaya bandla lapha ngomzi. Yathi Inkosi, no, take just one slide, ngoba uThixo lungile, because God knows my heart. Mandifuna yena ngoba umama uthi apha masisebenze. Then I took one slide and neglasi yedrink. I said, wathi jonge, fasting isaqhubeleka, qha ndikunika just drink so that ukwazi uba ube nepower uba usebenze. Amen. UThixo wandinceda ke, ndayigqiba ifasting yam, uThixo wabamhle ngegama leNkosi Yesu. Hayi bo, haleluya. Ngondizapha abantu bakufutshane, ndibona abantu abaninzi ngathi bamka nomsinga, ingathi ke ngokukhulu umuntu ophethe lapho ubona xa ngabe, and njengoba abantu bemka ngomsinga, abanye abezayo abayiboni uba aba baphambi kwabo bamka nomsinga. Ingathi kukho umuntu oyi-life saver ophethe lapha elibomvu, uthi kanje ubona xa kunengozi enkulu kubakho umuntu othi kanje. I see ingathi kukho umuntu omile, ngathi ube phezulu, ingathi uthi kanje. Hayi bo, haleluya. Namhlanje kunabantu abalapha, inkosi izobahlangula. The Lord is here to save your life ngegama likaYesu. Cela sifune izwi lenkosi, cela sifunde incwadi ka-First Samuel chapter 17, sizothandaza egama likaJesu. First Samuel chapter 17, sifunde uverse 23. Can someone fast? Funde incwadi, ngavutha. First Samuel. Hlala sibone nje inhloko bangcwele ezine zamaFilisti eziye zihlasela abantwana besikolo kunye nebandla ngokubanzi. Yes. Ncwadi kaSamueli chapter number 17, First Samuel verse 23. Akubona ukuba uyathetha nabo, nantso inyuka indoda, indoda efuna uNdikho, umFilisti waseGati, egama linguGoliyathi, ivela ezindlwini zamaFilisti. Yathetha kwalamazwi, weva ke uDavide. Onke amadoda akwaSirayeli akuyibona indoda leyo asaba ebusweni bayo, oyika kunene. Athi amaSirayeli, niyibonile na le ndoda inyukayo? Kuba inyuka isiza kungcikiva amaSirayeli. Amen. May the Lord bless his word in the name of Jesus Christ. Amen. Namhlanje xa sibona iintlobo ezine zamaFilisti, uThixo namhlanje afuna ukuthi sikhe sidilishane nawo ngegama likaYesu. Xa ufunda ngeBhayibhile, xa kuthethwa ngamaFilisti, AmaFilisti luhlanga oluzi-enemies namaSirayeli. Every time ufunda iBhayibhile uyafumaniseka uba every time kuthethwa ngomFilisti kuthathwa ngomntu ongamfuniyo umSirayeli, ngamanye amagama ongayifuniyo into enoThixo phakathi. Igama likaYesu. Nalapha eBhayi akhona amaFilisti akhoyo, kodwa through this closing function uThixo ufuna ukuthi sibuyele emakhaya, ngoba next year azawube ekhona, but uThixo ufuna simke siwa-addressile ukuze uba xa siqala unyaka ngo-2026 siqale with the high note in the name of Jesus. AmaFilisti okuqala ndifuna sithethe ngawo ngamaFilisti yakulo Goliyathi. Ithi iBhayibhile uGoliyathi into wayeyenza wayeqalekisa abantwana bakaThixo. Ithi iBhayibhile xa ufunda iBhayibhile awukho nto uyifumanayo uba uGoliyathi wakhe walimpi, kodwa uGoliyathi ngenxa yesithombe sakhe nangenxa yobukhulu bakhe amaSirayeli ayemoyika. Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! AmaFilisti akuloGoliyathi ngamaFilisti aspecializa ngokuthetha amazwi owoyikisayo. AmaFilisti akuloGoliyathi arelease icurse. Njengoba ulapha mntanam, kwathethwa amazwi phezu kwempilo yakho. Hayibo, haleluya! AmaFilisti akuloGoliyathi ngamaFilisti aspecialize ngokuthetha amazwi atyhafisayo. Ithi iBhayibhile wathi uDavide wakuweva la mazwi wacaphuka. Ithi iBhayibhile amaSirayeli ayesoyika, esoyika uGoliyathi, ngoba amazwi mntanama-powerful. Njengoba ulapha uyile nto yiyo ngenxa yamazwi athetha kuwo nangenxa yamazwi wawathethayo. Ithi iBhayibhile there is life and death in your tongue. Hayibo, haleluya! Khawuthi ngegama likaYesu, khawuthi ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Onamazwi. Amazwi. AmaFilisti anoGoliyathi ngamaFilisti mntanam. Ndisetsho ekhaya omunye umama mfundisi uXabe wathi ekhaya sizawuya esikolweni sibuye ngebhokisi. Ndacinga uyaxoka. I lost my two sisters. Words are powerful. You must never allow someone to speak something negative umyekanga. Yithi lo athi ngekho ube nto ube sowusithi ngegama likaYesu I reverse down those words in the name of Jesus, ngoba amazwi apowerful. Kunabantwana abafundayo bafunde nzima, kanti kunamazwi athethwa phezu kwekhaya lakhe. Hayibo, haleluya! Ithi iBhayibhile uGoliyathi wayewoyikisa amaSirayeli, ngoba amaFilisti aboGoliyathi akwenza woyike. Awuthi Goliyathi iyafa namhlanje. Khona uGoliyathi wakho wena, futhi khona uGoliyathi wefemili yakho. Yabona, masilapha sonke sibahle, sonke sithi amen, but ukhona uGoliyathi kafemili yakho. NgamaFilisti anoGoliyathi. Zifuna iinhlobo zamaFilisti lana wona before ithi iBhayibhile lo mzalwane uGoliyathi wayesime entabeni enza announcement athi namhlanje lethi siyadibana, awayeke abadubula amaSirayeli. Aphinde ekuseni bengavuki athi laa nto bendiyithethe ndisayithetha namhlanje, ngoba mntanam unamazwi athethwa phezu kwempilo yakho. Singabanye sithe saba ngamaphara, saba ngootsotsi, kwathethwa amazwi kodwa ngekho ube nto. Anyone othi kuwo ngekho abe nto funeka umazi ukuthi urelease icurse. Kunee-families, andazi noba apha mhlawumbi eBhaya zikhona, kunabane-families ubona uba kule family kunelizwi elathethwayo, kusela umama, kusela utata, kusela umzukulwana, kanti kunamazwi athethwayo. Kwezinye iifamilies kuba nzima, kanti kwangumntu oyi-one wathetha wathi kulo mzi ngekhe nibetho. Hayibo, haleluya! Ngathi ngegama likaYesu, onke amazwi athethwa phezu kwempilo yam namhlanje. Ndiyawarivesa. But you can't say these words uhleli phantsi. Can you be radical in the name of Jesus? Awuthi ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Namhlanje onke amazwi athethwe phezu kwempilo yam ndiyawarivesa ngegama likaYesu waseNazaretha. Every curse that was released in my family be broken in the name of Jesus. Mamela mhlala phansi, kunama-curses. There are certain families lapho xa ujonga umnombo, bonke abantu abakhona bakudala ugrade 12, ukanti kwenzeka ntoni? Kanti kwareleaswa icurse, kodwa le family ngeke nidlule apho kagrade 12. Kunee-curses, but ngegama likaYesu namhlanje we're going to break every curse in the name of Jesus. Konye umzi ukhona utata waphana, wayenebhizinesi, wacabanga bayammonela, wasweleka nge-accident, kwashiyeka umama, nomama wasweleka nge-accident, washiyeka abantwana bapha, nabo bakhe bebuye epatini, bafa nge-accident. So uyakwazi utrace ukuthi normally this is a curse. It's not a, you know what, there are people who will try to say, "No, it's something it can be natural." Njengoba ulapha, mntanam, kunecurse eyathethwa kowenu, and uThixo unguDavide wefemeli yakho. You are the only one ekumele umelane noGoliyathi, ngoba uGoliyathi uphatha kabuhlungu amaSirayeli. uGoliyathi ugrogrisa amaSirayeli, ngoba njengoba ulapha kunoGoliyathi ogrogrisa ifemeli yakho, but ufuneka ume, ube bold and face Goliath. NgamaFilisti akuGoliyathi. Ihlebe limjonge ngala, ndimthanda igama kaYesu. Nisuke ngathi ndiyandikrokrela, ngathi ndiyandisena ngegama likaYesu. Hayibo, haleluya! Okanye lapha siyaphahla, siyaphahlaza thina abantu, siyaphahlaza, ngoba ndixele something, kunento ama-believers athi uYesu uma efe emnqamlezweni wenze konke. Ayikho loo nto. Siyayivuma uYesu wenze emnqamlezweni, but uthi uThixo, "Ndikunikile amandla negunya." Eli gunya lelokudilishana nezi curses zinama-families. It's a curse, mntanam. Kwawenu nonke nibahle futhi ninemali, but akho nto otshatayo, abatshatile bayabuya. No, there's something wrong. Abantu babo xa bethenga indlu, bayithenga xa seberetirisha, nemoto yonke le minyaka uyasokola, maseretirisha ibe ngona athenga imoto. No, there's a curse. Njengoba ulapha, you are a curse breaker in your family. UThixo ukuzise apha uba xa ufika ube i-curse breaker in your family. I am not bragging, but I am the first one oyigraduate, ndingumntana wesithathu. I lost my sisters ngenxa yalaa nto esayithethiwe. Nam ndasinda, ndancedwa nguYesu, ndasinda. I almost got killed by the students eWSU. There was a strike 2019. This thing of curse is very serious. Bakhona abantu abanivayo apha. So just look your family. Tatamkhulu bam xa ndibalisela wayehlupheka, indaba eserious. Mandifuna tata wayehlupheka. Hey, nathi ekhaya besikhula besihlupheka, ngoba inhlupheko ayo blessing. Never receive that prophecy uba uyahlupheka, hey, God is going to bless you. No. Yes, there can be some test, but i-test can't be permanent. Ayikwazi ukucela utata wakho iphinde ubamba wena, ibamba abantwana bakho. It can't be. Ayiseyo blessing manjalo and ayiseyo test, it's a curse. Ngawuthi ngegama likaYesu, curse be broken in the name of Jesus. Uhlobo lwesibini lamaFilisti ngamaFilisti ase-Ashdod. AmaFilisti ase-Ashdod wona, xa ufuna iBhayibhile, ithi iBhayibhile ayiba ityeya kaThixo. Ithi iBhayibhile amaSirayeli aya empini without the ark of God. Ngoba the ark of God is the presence of God. Ithi iBhayibhile ayiba amaFilisti ke. Into ebuhlungu ithi iBhayibhile amaSirayeli ayempini without the ark of God. And the Bible says there was a great slaughter in the camp of Israel. Why? They went to war without the presence of God. Kunabantu bathe xa befika lapha esikolweni besindisiwe babelutyela. Ngoba kunamaFilisti aspecialize ngamazwi, abe khona amaFilisti aspecialize kanzama mfowethu please. Kube namaFilisti aspecialize ngokuba i-presence of God. And you can't make it up ebomini ezabe senditshilo without the encounter with Jesus. You can't make it. Noba ungabe mhlawumbi you are so you can be able to articulate big words, but without his presence. Ndifundile mfundisi wam ukuthi zikhona izinto ezidinga imfundo, zikhona izinto ezidinga ulwazi, zikhona izinto ezidinga information, but yena ngoba at the same time apha emntwini iba khona into edinga uThixo. Noma sowufunde wayityekeza imfundo, kodwa deep down in your soul there is something buried in your heart. Noma sowunemoto, you know what, mawunemoto uba excited, mawunemali uba excited, but iba khona into xa ungayifumani abantu bayakubuza une-passion, yintoni oyifunayo? Uthi ndifuna uThixo. Mhlawumbi sowutshatile, noba sowutshatile uyibona ikhona indoda yakho okanye ukhona umfazi wakho, but entliziyweni yakho kunento elambileyo. Mhlawumbi akho mali angenayo nakowenu, they are well rich, but deep down in your heart kunesikhalo ethi, "Thixo, ndifuna wena." Noba izinto zozifumene zonke, nee-positions, nee-qualifications, kodwa ubona entliziyweni yam khona into endiyifunayo. Uthi Yesu ndisisonka sobomi, uthi nonke yizani nidle sisonka, ngoba kwasisonka kunokuphila. Apha emntwini kunento edinga uThixo. Hayibo, haleluya! Entliziyweni yomntu uthi umntu ehambe etawuni ekusicingana, kodwa entliziyweni yakhe kunento ethi ndiyakugulela, intliziyo yam iyakugulela. Hayibo, haleluya! NgamaFilista kuloGoliyathi, sorry, awaseAshdod, about the presence of God. Abanye bentwana bathe xa befika esikolweni ngalanye ngaweqala ngawevasithi, abanye ngiyabazi badlula everyday babelityeya. You must refuse uba amaFilisti akubelityeya, noba zingakushaya, but not ngetyeya. Kuthiwa kunendoda eyathi noma ngingangibulala, kodwa ngcono ndifele etempileni, ngoba kwizinto sidibana nazo we need his presence. Cela ufunde mfundisi wam uNdumiso 63, singatyhinthiwe ntontontontyhila please. Psalm 63 ngokhawuleza. Ndifuna wena, ndifuna wena, ndifuna wena, ndifuna wena, enhliziyo yami ndifuna wena. Read, mfundisi wam. UThixo ukholisa umphefumlo onxaniweyo. Thixo, unguThixo wam, ndiya kukuquqela kwakusasa. Ukukhona unoncoko, there's a certain verse endiyifunayo ukuba someone uthi unoncoko ukhawuleza igama likaJesu, ikhona into ndizingela wena. Someone quickly please read for us kunoncoko, sizokuthandaza igama likaJesu. Ndifuna wena, ndifuna wena. nje, it's fine. Iba khona level apho ufike la kunathi ndizizuze zonke izinto, kodwa enhliziyweni yam ndifuna uThixo. Ifika uphakathi ebumnandini noba sowusindisiwe, but ikhona level yokulambela uThixo. Ithi le ndawo, enye version ithi ndiyakuzingela uThixo. Uyazingela enemiyo, uThixo uyazingela. Ukusindiswa is automatic. No, it's fine. Ukusindiswa is a decision, but ukuzingelwa is not automatic. Uyamkhangela uThixo. Thina sikhe sazingela umfundisi wam phaya emakhaya, kuba nezinto kuthiwa ngamabhaka, kube nezinto kuthiwa ngamatwini. UThixo, I can sense in my spirit, ufuna abantu abazawumzingela. Uthi uDavide, ndiyokuquqela esibingelelweni. Oh, what a privilege to see God ebutsheni bakho, ngoba uThixo apha, I can sense, uzovusa amabhaku kamoya, izinto ezimamelani inja elibhaku umvundla imlanda phakhoyo. UThixo enemiyu ufuna amabhaku kamoya, izinto ezawuzingela zingamyeki, zingamfumananga. You know what? Xa uzingela lena ipreach, ma uzingela, mfundisi Msuthu, uba nelanguage oyithethayo nezinja zawuunderstanda. Makuzingelwa, not yonke inja iyasilwa ezingelweni, ngoba zikhona izinja eziye zibe dumb xa umele bazibamba umvundla. But I can sense in my spirit, in the name of Jesus, kweli xesha, kule era, the Lord is raising abantu abazamzingela. Ayalamoshata elemoshata thathashata. Uthi phakathi ezintweni, uthi, "Thixo, ndifuna wena, ndifuna wena." Xa into uyizingela, xa into uyizingela, ayiyonto ovele kuye kuyo straight. Xa uzingela uyakhangela, yabo. Ma uzingela uyakhangela. 7 days fasting, there is no God. Praise and worship, ufuna uThixo. In giving, ufuna uThixo. In tongues, ufuna uThixo. UThixo uyakhangela. Mamelani, every general mawufunda ngayo, those people ibingezo preachers, but ibingabantu abanuka ivumba lokuzingela. Uthi noba uyacula, mntanam, lapha sikuva wena uyazanga uzingela, noba uyashumayela sikubona ukuzingela, ngoba uThixo uyazingela. Noba uyanikelisa, sibona uba le enikelisayo ingumzingeli. UThixo uyazingela. Ndizodiklerisha NMU, uThixo uyazingela. Umzingela ubusy zii-academics, umzingela ubusy uzobhala ifinal nakuloo library, uzibone sowulila, uthi, "Thixo, noba ndilapha, ndifuna wena." Ayalabashata urabashata rabashata urathalaboshatata. UThixo umzingela uze ubuki-lecture halls, umfundisa uba uyathetha, kodwa entliziyweni yakho kunento enemosha. UThixo umzingela ukwi-study group, noba bencokola bethetha, kodwa entliziyweni yakho kunento ethi, "Ndifuna uThixo." Let me tell you something, asifuneni into. We don't want your preaching. What you want, we want the presence of God. Sifuna uThixo, ngoba ayinto kasithetha ngayo, imali ayisithethanga, imfundo ayisithethanga. Imfuyo wayenayo, ithi iBhayibhile wayiweza wasala yena. Wathi, Jehova, ndifuna wena. Ithi iBhayibhile uJakobe wakruntsha ubusikrotyana nehlobo wayehamba ngalo, walinyazwa ipresence. Haya, iyalimaza ipresence. Ihlobo ubuqhela uhamba ngalo awubisahamba ngalo. Asibani ngowa, okay, asibani washumayela, but sibona ihlobo uba walinyazwa lo. I-encounter. Yophula amabhongo wakho, yophila ukuzazi, iyakophula. Noba ungusiswe makeup, uJehova, noba bethi makeup, noba bethi makeup, but phakathi kwe-makeup, ngapha kwala makeup kunomntu kaThixo olambela uThixo. Besifuna yena. As I was 7 days fasting, my prayer, ndandifuna uThixo. That time andiphangeli, ndithwethula i-depression, ngoba one thing I like about the presence of God, mayikhona that so you will never have depression xa uyazi iyenkhanda. Ngelaa xesha, I remember itshomi zam ziyatshata, itshomi zam zithenga imoto, boma umile, ndihlala emzini ndiyinene. I'm not speaking ubuxoki. Umntana wayehlala kulaa mzi owayencediswa ngumsuthu, sokukhonto ngumsuthu, waye wahamba, kwasheka mna. Abantwana zakuseni sibalungiselele ekuseni baye esikolweni. Ngelo xesha ndiqhuba emthatheni into prophetic night, ndihlala emzini, ndigcina abantwana. Mababuya esikolweni abantwana, funa ngo-2 bafike iinduku ziready. Ekuseni ngo-4 siyavuka, siyabahamba, ngoba ngo-6 iyafika itransport. Kanti all along uThixo undinde kulaa, ngoba don't stop praying. Njengoba uyawuthandaza, uyawusondela. NgamaFilisti aseAshdod, ithi iBhayibhile ayibitsheya. Ithi iBhayibhile makusekuyitsheya, oonyana bakaEli bafa, ngoba apha kuwe sibakhona into ezifayo, sikhona into ezifayo masele ubelitsheya. Ngizovala ngenye indawo ngegama likaJesu. Oh Nkosi, ngiyakwazi ucula, babethwa ngikwazi ucula, bese ngiyicule ngoba ngizule lady, ndifuna wena, ngoba xa sithetha inyani angibethi mabandla, but nasemabandleni uyabona uba kunjani. We need God, and the generation ezincedwa bubulumko nemithetho ebekwayo, sawunceda kukumazi nodibana naye. Ndathi xa 7 days fasting, xa sendigqibile, I saw, it was 11 kaJune, 11 kaJuly 2021, I saw Jesus kulo mzi endihlala kuwo. Umzi, indlu yam yayifese ifestile. Ndabona iglory endingazange ndiyibone after the fasting. Ngoba ndandibangajonga akho nto ndingayenzanga. Ndabuyela back to square one. Ndandithi, Thixo, I am crying everything. What I need now is you. Ngoba nabantu abandishumayezayo ndandibaxela phaa ukuthi Thixo bekuthiwa ukhona. Nam beke ndazimisa intente ndishumayela uYesu, but andisafuni uYesu wasententeni, sendifuna lo wethanti endizothi ndiyamazi, ndimbonile. I saw Jesus. Ndayibona indoda emhlophe, noba amehlo bengasakwazi uyijonga ngenxa yeglory. Ndaxa ndiqala ujonga ndabe sendisiwa in the spirit ngenxa yenkazimulo. From that day my life was never again. Nehlobo bendifuna ngalo msebenzi lwehla. Ndathi, Thixo, ndinikela konke kuwe, kuba ndiyayazi into ofuna umsebenzi uvuka ekuseni uyosatisfy usemadela emthatha, ufola line emapoliseni, usatisfy, uyofaka, but there was no response. UThixo afuna uzawunceda banenkhanda. Andifuni ukhanda mazizoduma, but into ezakuhlalisa uzohlala kukumazi. Eish. I don't have time. There are a lot of things endihlala sizithethe, but ngenxa yexesha ngicela sibone amaFilisti awokugcina, sizothandaza egama likaYesu. Just give me 5 minutes, sithandaze igama leNkosi. I will be very brief. AmaFilisti esithathu ngamaFilisti aseGaza. Niyazi iGaza? Do you know Gaza in the Bible? IGaza yilaa ndawo uSamson wakhutshwa kuyo amehlo in the Bible. AmaFilisti, iBhayibhile, uSamson amkhupha amehlo. Ithi iBhayibhile uSamson zange aphinde bese uyabona, ngoba iGaza is a place of death. Kuyafiwa eGaza. Into ababeyifuna ngoSamson, babefuna umbulala, kodwa before bambulale bamkhupha amehlo, ngoba amehlo adetermine uya uzophila na okanye uzofa. Ithi iBhayibhile xa besebemkhupha amehlo, ithi iBhayibhile badlala ngaye. Ithi iBhayibhile bamjayivisa noDagon, ngoba sokhutshwa amehlo ujayiva noDagon. Nebandla likaThixo maselikhutshwa amehlo lithomoya noDagon, liphethwa noDagon, kanti likhutshwa amehlo. Ithi iBhayibhile uSamson bamkhupha amehlo. Urabashatakabrakoshatakabaya ilabashatakabrakoseketelebrotosiaka maraboshatakabrakositata shandakabrakosiaka. Ngicela break 4 minutes, sihlale phansi sasapho. Xa siphumile siyacela nje ngegama likaYesu. Ithi iBhayibhile uSamson bamkhupha amehlo eGaza. IGaza is a place of blood. Njengoba lapho mina kwezi verse zikhona iGaza apha kwezi verse. Bakhona abantu abaziyo baxa befike namyu bafike bakhutshwa amehlo. UseGaza. Gaza is a place of blood. Gaza is a place of warfare. Mawusistudent zikhona izimpi ongena kuzo suzethuka. KuseGaza apho, ngoba eGaza akho nto engenziwayo. EGaza kukhutshwa amehlo, eGaza kubulawa abantu, ngoba abantu abaninzi bathe xa bengena apha babulawa spiritually, babulawa physical, ngoba kuseGaza. Ithi iBhayibhile the man of God Samson bayikhupha amehlo eGaza. Run away from Gaza, ngoba iGaza kulapho ucomfortwa khona kanti uzokhutshwa amehlo. Kunabantu nabantu becomfortwa kwezi verse bazawukhupha amehlo mntanam. Run away. Kunabantwana abangebelela kwezi verse, uzokhutshwa amehlo. Run away, ngoba iGaza is a place of death. Kuyafiwa. Kunabantu abafe spiritual kanti bakhutshwa amehlo. Ngawuthi ngegama likaYesu, Igama likaYesu. ongamehlo bekhutshiwe ayabuya in the name of Jesus. Amafilisti okugqibela. I'm here to warn you guys. I'm here ndizokwenza awareness about the sexual immorality. Ngoba bafilisa kwaDelila, ithi iBhayibhile uSamson bambeke emathangeni. Kunabantwana apho wasesikolo abantu bebekwe emathangeni kanti uSathane ufuna ubabulala. Xa ufunda iBhayibhile, uSamson was the man of God. USamson wazala njengoYesu, wayestrong, but uSamson bambeka emathangeni. Sexual immorality ngamaFilisti lawo aboDelila. You know what? Baninzi abantu esibaziyo bathe xa befika apha esikolweni, we don't judge them, but because of these kinds of Philistines. What I'm about to speak is very sensitive. Ngicela indlebe senzeke kanjalo. If you're not married, run away from sex before marriage. Because sex will make you to lose the call of God upon your life. Ilizwe li-display sex as something inento yenzayo. Awulala nomfana, mntanam, zikhonto zibakhonto ophulukana nayo. Noba ilizwe lingayinyenyeza, lingayithethi. Xa ndinyani into ebendibhale kuyo yile message ndizayithetha ngokuhlale phantsi. I'm here to say, guys, ulindiwe ezizweni. Oh, Jesus. Kunabantu uThixo azabanceda ngawo. But kuyawudependa ekuvuleni izipho kwakho nasekuvuleni amathambo. So I'm saying this. Baninzi abantu abagcotyiwe, uThixo uyabasebenza esibaziyo. But the moment abantu bavula izipho was the moment i-anointing yamka. Kunabadlali bebhola esibabize ngamagama. I don't speak this but ndimonela. But guys, run away. Ithi iBhayibhile wena osindileyo ekreleni, baleka ungene. Ithi iBhayibhile uSamson after ebekwe emathangeni wachetywa inene izinto ezibalulekileyo. Ngoba the moment you engage yourself in sex before marriage, you will lose your anointing. Noba uyacula lapho uzowucula, but the anointing will be gone. Noba ungumshumayeli uzasibetha ngamavesi, uyibethe ngobuyazi iBhayibhile, sime ngenyawo, but you are empty. You can't make impact. Sex is dangerous before marriage. It's made for married people. It's destroying the nation. Mamela, izinto ozifasteleyo iminyaka, uyazi uba ngala 10 second yesex you can lose those things, investment zikaThixo, uThixo ebezibeke phakapha ukuba ube nazo. Sex will cost your fire. Le revival kuthiwa iyeza, not everybody is going to participate, to be there. It's only for those abavala izipho. It's only for those abanxiba i-ephod. Sex will cost your favor, will cost your fire. Bakhona abantu bebekade be-on fire, isex imunca that kind of fire. Bangaba abantu, mna ndizazi ndihlale mntana, bangaba abantu endibaziyo apha abe-NMU endibaziyo, mhlawumbi abanye babefika besilisiwe, niyabazi banjani, ngalaa bavula ngayiminutes banjani. Noba sesikumhle, the moment you open next le-res wanguvula le-res, hey, baso sekumamelani, uThixo uzakuxolela, but i-consequences will be always there. It's not that uba zikho challenges, zikhona, but. You must make a decision. I will never sleep with a girl before marriage or with a man. Nantsi into ebulala abantu, into ebulala amabandla, ebulala i-revival is sex before marriage. Noba mna ndingabikho, ndihamba ndizoyintaka nangxaki, ngoba amafilisi akodilaya azohambe kubeka emathangeni kanti zocheka inwele. Oh. Iinwele zimele i-covering uze xa ilanga litshisa lingatsho straight to your brain. Baninzi abantu abaculayo but baxuthe kwi-covering. Baninzi abantu abashumayelayo kwasusa i-covering. No sex before marriage. Mfundisi ubuza, it's not that asifuna, siyafuna, but you run away. Kunengoma ibaleka la ngoma, ndake le ngoma, it's so prophetic. Ithi ezinye izinto azifuni idongo, azifuni ingxoxo, azifuni uba u-excuse WhatsApp. I'm brother, no, run away. It will kill your future. Siyathandaza. Kunomdlali webhola uwenze kakuhle. Assistant, the number one goalkeeper in South Africa. But the moment kanti ulindiwe nguDinai wambeka emathakeni wambulala, yena zange afe spiritual, wafa physical. Oh, Jesus. Run away. This end time revival ethethwa ngayo is only people abazovala izinto. Ndiziswe yiloo nto namhlanje ukuthi run away. Wena uThixo uya-preordained by God, but uThixo ufuna ukuthi you become pure, not la purity yasenkonzweni, eba wena personal, you know yourself, ngoba sonke asikhonzweni, sonke singcwele. Run away. Kakuhle, igama likaYesu. Lord Jesus. Lord Jesus. Have mercy on my life. Ngegama likaYesu. Namhlanje, help me, Father, in the name of Jesus. Of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Siyathandaza ngoku, but before, funa abantu abazokwenza i-covenant noThixo, njengoba kuthiwa apha we are raising the prayer warriors. The mission of GRM is all for those people abazokwenza decision. I will never fall in sexual immorality. Noba ungayibona ingathi mhlawumbe ngathi sibhizi ngabantu bathatha ngama-BNB, andazi ke apha ngama-Benz, andiyazi apha nemiphathatha kwamane kusiba imoto belanda ngama-BM, ngamaPolo, amaPolo TSI, sicinga uba it's life, it's life. No, it's life, it's not life. Cela ndizohlala phantsi igama likaYesu. Niyamazi uDavid? Niyazi uba kwenzeka ntoni kuye? Niyamazi uJoseph efuna umfazi kaPotifar? Uyamazi uba uJosepha wayemele igeneration, njengoba ulapha upresente igeneration ezokwazi uba ime noba usindiswe njani, but after you're born again, don't look back, look forward. Andithi niwiki bangcwele, engathi kutheni niwiki. There is a higher calling of God upon your life. Qha this calling of God ifuna ube pure sexual. Nations are waiting for you. UThixo has been disappointed by big men because abakwazi ukuthi no to sexual immorality. Mfundisi wami, siyavala. Funda First Samuel chapter 6. Siyavala, sime ngenyawo zethu. Cela ufike, mfundisi. Siyavala nami. Vala ibhayibhile yakho, uvule inhliziyo yakho. First Samuel Yes. chapter 6. Yes. Ityele kaThixo isebantwini ebekumele bayikho kubo because of this. Funa mfundisi wam, siyathandaza. Ityeya kaYehova yaba semhlabeni wamaFilisti inyanga ezisixhenxe. AmaFilisti abiza ababingeleli nabavumisi esithi, "Sithini na ityeya kaYehova?" Okay, mfundisi wam, ufuna verse 7. Verse number 7. Thabathani ngoko nenze inqwelo entsha, nithabathe imazi ezimbini ezintsha ezanyisayo, ezingazange zabekwa dyokhwe, nizibophe enqwelweni, niwanqande amathole azo kuzo, aye ekhaya. Ezi nkomo zazithwele ityeya eBheshemeshi. IBhayibhile, ezi nkomo ubisi lalutshisa, ufuna uyoqalisa amathole wazo. Ithi iBhayibhile amathole ekhaya, ethi mama ndifuna uncanca, kodwa ngenxa yetyeya ayikhona. Ezimasi zenkomo zibheke Bheshemeshi. Ithi iBhayibhile zazijonge phambili. Orabashanda kabuya raboshata. Ithi iBhayibhile amathole ekhala. You know what? Xa inkomo yehlisile iye ifuna uncancisa, kodwa ngenxa yetye ezithweleyo inkomo zathi azincancisi. Apho siyakhona siyabeshamesha. Ndizoxela, sesiyathandaza, wena unetyeya kaThixo. Orabashanda kabradosata ritaboshata kabaya. Funa mfundisi wam. Yes. Noyithabatha ke ityeya kaYehova, Ene uyithabatha ityeya kaYehova, niyibeke enqwelweni, niyibeke enqwelweni, neempahla zegolide enizibuyisele kuyo ezidilini letyala. Verse 7, 7. Shatakabaya. Thabathani ngoko nenze inqwelo entsha, nithabathe imazi ezimbini ezintsha. UThixo ukhangela abantu abazothwala ityeya, bangabi sajonge mva kodwa bajonge phambili. Noba ngezolo bekwenzeka ntoni, it does not matter. What matters ngoku ndithwele ityeya. Siphila kwixesha lokugqibela. UThixo ufuna abantu abazoba zii-God carriers. UThixo ufuna abantu abazothwala ityeya. Ithi iBhayibhile ezi nkomo zazithwele ityeya zibheke Bheshemeshi, amathole azo ekhaya. Ngamanye amagama, apha kuwe zikhona izinto ezisezakho, kodwa ngenxa yetyeya, ngenxa yetyeya. Ndizomemezela, wena uthwele ityeya kaThixo, suba sajonge mva. Don't look emva, unetyeya kaThixo uthweleyo. Orabashanda labaya. Funda mfundisi wam, siyathandaza. Thabathani ngoko nenze inqwelo. Phakathi kwezinto ezikhoyo ngobe ngumthwali wetyeya. Thwala ityeya kaThixo, mntanam. Uyithwale bekhona bengabakho bedlala, wena usebenza uthwala ityeya kaThixo. I will never go back, ndizothwala ityeya kaThixo. Sibala lapha, siyathandaza. Amukusondeza ngaphambili igama kaJesu. UThixo ufuna abathwali betyeya. Yes, uThixo ufuna abantu abazothwala umphongolo. Noba sikhonza, sikhonze ngabantu abathwala umphongolo. Nolindisa worship ayilindiswe ngoba ethwele umphongolo. Noshumayela. Basekule meko yokuthandaza abantwana egameni likaJesu. Bakuthi Nkosi, namhlanje phela isidingo ngenxa yale tyeya. Ndifuna uba ngumthwali wetyeya kaThixo. Just come in the name of Jesus. Ngoba uThixo ufuna udla iAfrika ngawe. Shaka kabra shaka kabaya. Magaraba baba shaka kabaya. Othi ndenze icovenant noThixo. Andisajonge emva kodwa ndiyaphambili. Oraba shaka kabra dosiana. Riba baba shaka kabra dosiana. Sicela ufundise ngegama likaJesu. Shaka kabra doshakata. Shaka kabra dosata kabaya. In the name of Jesus. Shaka kabra dosakata. Mandala bashita kabaya. Thank you, Jesus. Omnye umntu endihlala namhlanje naye apha ngumntu ova entliziyweni yakhe unomthwalo asindwa nguwo. There's a burden in your life. Uva ukusindeka oku-unnatural, oku-abnormal. Just come here in the name of Jesus. Enhliziyweni yami kuyasindeka. Shaka kabrado shaka kabaya. Marabo shaka kabaya. Thank you, Holy Spirit. Nkulunkulu wethu namandla onke. Sifuna ukwazi, Nkosi. Sifuna ukwazi, Baba. Sifuna ukwazi, Jehova. Sidinga le personal encounter. Nkulunkulu wethu namandla onke, ngiyathandaza ngempilo yabo ngegama likaYesu waseNazaretha, bakwazi, Jehova, namandla akho bakwazi, Jehova, nomlilo wakho bakwazi, Baba. Nkulunkulu wethu namandla wonke, ngiyathandaza ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu namandla wonke, zonke izibopho zobumnyama phezu kwempilo yabo ngegama likaYesu waseNazaretha ziyaqhaqheka ngegama Shatana Makasaya Rapakasaya, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu bayaphumelela, ngegama likaYesu, ngegama likaJesu bayagraduate, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Woo! Shandala Makasai. Uri baba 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 basat. Ushandala Mekesaya. Mande Kene Mesaya. Ngiyathandaza, Moyingcwele. Nkulunkulu wethu namandla onke. Noma Nkosi bezophuma. Baba wethu namandla onke. Babe nawe. Babe nomlilo wakho. Babe namandla akho. Babe nenceba yakho. Ngiyathandaza, Moyingcwele. Ikhona eminye emasele bona. Kodwa ngenxa basikwazi. Angeze yabalimaza. Angeze yabanzakalisa. Ibikhona imimoya eleqa impilo zabo. Kodwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ngamandla kaMoya Oyingcwele. Zonke izibopho zobumnyama ziyaqhawuka ngegama likaYesu. Oh, Shandala Makasaya. Urabakasaya. Rekakasa. Rekakasaya. Rapapasaya. Reketesaya. Reketesaya. Repatasaya. Shatakalavasaya. Ngegama likaYesu. Wena uzophumelela. Wena uzograduate. Wena uzosebenza. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Ndiyathembaza Moya Oyingcwele. Ziyaphumela bengiyojova. Vusa abavangeli. Vusa abaprofethi. Vusa abafundisi. Vusa prophetess. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Bazohamba. Bangadinwa. Ngegama likaYesu. Siyathandaza bazalwane. Kodwa uMoya nje. Uthi mani thandaza nabantu special. Uthi uMoya namhlanje. As nizophuma nigraduate. Kufuneka nimazi personal. Ube ne-personal encounter. Kunamandla special bazalwane. Kunamandla special. Cela nabantu namhlanje bazalwane. Ukuthi uMoya Oyingcwele asiphe amandla ukuthi siqhubeleke. Ukhona nje amandla special namhlanje. Noma uzophuma evathi ugraduate. Kodwa uThixo uthi kukhona i-personal encounter oyidingayo. There's a personal encounter oyidinga emsebenzini. There's a personal encounter ozoyiletha kwiministry yakho. There's a personal encounter ozoyidinga emtshatweni wakho. Cela uthandaze nomntu otshoyo uthi I need a personal encounter. Phambisana sakho apha uza ngaphambili ethandaze nawe. Uthi I need a personal encounter. Uthi ngiyawadinga namandla ukuthi ndihambe ndiqhubeke endleleni. Cela ubaleke sithandaze nawe egameni likaJesu. Cela ubaleke ndithandaze nawe egameni likaJesu. Oluthi ukuthi khona kule ndawo andazani nawe Yesu. Kodwa namhlanje ndiyafuna la mandla. Ndiyayifuna le personal encounter. If ukhona kule ndawo bazalwane awusindiswanga but you need this personal encounter. Uyamdinga lo Yesu. Emhle ngabantu bathile kwenu kwathiwa asoze kwaphumelela mntu. Kodwa sowumemezela uYesu namhlanje. Ogawula izibopho. Oreverse curses. Now ndingoqala ugraduate. Ndingoqala utshata. Ndingoqala usebenza. Ndingoqala uqhuba imoto. Ngenxa yegazi likaYesu. Uthi Yesu ndiyakudinga empilweni yam. Siphakamise kakhulu. Uthi andisindiswanga but I need Jesus. Sifake siyathandaza nawe. Cela sivale amehlo bazalwane. Uthi Nkosi Yesu.